Tervitus kõigile! Mu nimi on Jaan ja viimasel ajal ma olen saanud endale ühe allergia. Ja ei, see allergia ei ole sugugi sügislehtede allergia või õietolmu allergia või koera või kassi või pähkli allergia, vaid see on hoopiski innovatsiooni allergia. Ja selle innovatsiooni allergia sümptomid tekivad mul igal korral, kui keegi räägib mõnest meid ümbritsevast probleemist või väljakutsest ja ütleb, et nüüd on vaja uuenduslikku lahendust, et seda hakata kuskilt otsast lahendama. Ja miks mul see innovatsiooniallergia tekib, on see tõttu, et enamus nendest probleemidest, väljakutsetest, mis meid ümbritsevad, on ju seotud inimloomusega või sellega, et kes me inimestena oleme. Ja nende väljakutsetega on tegeletud juba aastaid, aastakümneid, mõnikord aastasadu. Ja sellist innovatsiooniallergiat ja selle sümptomeid minul leevendaks küll see, kui me küsiksime iga selle väljakutse ja probleemi juures, et mida juba on tehtud, millel juba on olnud positiivset mõju ja siis need asjad, millel on olnud positiivset mõju, et kuidas siis neid asju juba laiendada, selle asemel, et igal korral hakata uuesti leiutama jalgratast. Sellel sessiooni tutvustaval pildil te näete selliseid rõõmsaid ja vähem rõõmsaid ajusid kaardi peal. Ja need ajud sümboliseerivad Eesti lapsi ja noori, kes saavad iga päev kogemusi, millest mõned on rõõmsamad, mõned mitte. Küsimus on selles, kuidas nad neid mõtestavad. Statistika ütleb, et tihti mõtestavad üsna depressiivselt, et juba enne koroonaaega Eesti laste ja noorte vaimse tervise näitajad läksid allapoole, alates meeleoluhäiretest, depressioonisümptomitest kuni siis selliste tõsiste indikaatoriteni nagu näiteks enese kahjustamised, lõikamised, suitsiidikatsed välja. Ja ka vaimse tervise valdkonnas räägitakse üha rohkem sellest, et tarvis on innovatsiooni. Ja siis mul ka hakkab sügelema igalt poolt, et jälle see innovatsiooniallergia, kui on ju teada, et on Eestis ägedaid organisatsioone, programme, kes on selles valdkonnas juba väga palju mõju loonud ja kes ei ole veel kaugeltki kõikides koolides. Ja seetõttu ongi tänase sessiooni pealkiri, et kuidas laiendada mõju ja me vaatame seda vaimse tervise valdkonna näitel. Ja lisaks Impact Day korraldajatele suur tänu 3 inimesele, keda te näete enda ees ja tänu kellele on sessiooni pealkirjas ka 3 Eesti näidet, ehk siis tegemist on 3 Eesti näitega. Ja suur aitäh ka Erasmus+ täiskasvanu hariduse programmile, kes siis aitab selle sessiooni tehnilise poole korraldamist toetada, et see oleks hiljem järel vaadatav ka. Ja kuidas me täna tegutseme, on niimoodi, et kõigepealt me saame iga näite kohta kuulda lähemalt, et mis see nende mõju siis on ja kuidas nad on seda mõõtnud ja kui kaugele nad on jõudnud. Ja kui meil on need 3 lühiesitlust ära, siis me istume mõnusalt siia ja räägime mõned sellised võib-olla keerulisemad küsimuskohad rohkem lahti ja siis on publiku seast võimalik ka küsida selle äpi kaudu küsimusi, et meie päevajuht siis hoiab nendel küsimustel silma peal. Et loodetavasti me saame siis kõik teada, et mis asi see mõju üldse võib olla vaimse tervise valdkonna näitel ja kuidas seda laiendada. Ja esimesena palun siia ette Nelli ja rääkima vaikuse minutite kursustest. Palun, Nelli. Jaa, tere! Mina küsin teilt, kui paljud teist juba on vaikuse minutitest midagigi kuulnud? Äge, nii paljud! Võib-olla te olete siis ka juba kuulnud sellest, et me õpetame tõenduspõhiseid ja praktilisi oskusi. Et igaüks saaks paremini toime tulla oma emotsioonidega, stressi, pingete, keskendumisega läbi tähelepanu suunamise, mindfulness. Ja meie laiem siht või nägemus on see, et need praktilised oskused enda psühholoogilise heaolu eest hoolitsemiseks oleks ühiskonnas laialdaselt rakendatud. Nii, et igaüks saaks olla hoolivam iseenda ja teiste suhtes. Ja kellele me õpetame neid oskusi? Ausalt öeldes kõigile. Kõigil on ju vaja neid oskusi, eks?
Ja meie väga oluline sihtgrupp on õpetajad, sest nende kaudu me saame väga laialdaselt jõuda lasteni. Siis kindlasti kodudes, peredes toimuv heaolutoetus, lisaks spetsialistid, tugisüsteemid, ka perearstide kaudu, tervishoius näiteks, ja ka juhid, ettevõtjad ja üldse kõik tegelikult, kellel on stressitase võib-olla elus kõrge ja vajaks tuge. Ja kõige tõhusam on meie kogemuses see, kui seda saab teha süsteemselt, tuues kõik need osapooled kokku, nii et tekiks sünergia. Meie regionaalne levik, näete kaardil erinevad värvilised täpikesed, need on haridusasutused Eestis, kus on siis vaikuseminutite oskuste õppe toimunud. Ja numbrite keeles, kui paljudeni me oleme jõudnud, siis kokku üle 15 000 inimese ja see on puhtalt siis koolituste kaudu, aga lisaks veel tasuta äpp, kodulehe harjutused, meediakajastused, meie jaoks loeb tõesti iga inimene. Ja õpetajatest üle 6000 on osalenud sellistel põhjalikumatel kursustel ja nende kaudu hinnanguliselt 75 000 last. Nüüd haridusasutuste osas ma võin uhkusega öelda, me oleme põhjaliku väljaõppega jõudnud veerandini Eesti koolidest ja 100 lasteaeda ja süsteemset programmi Heaoluloov kool ja lasteaed rakendame praegu 12 asutuses. See on nüüd paari aasta eest Tartu Ülikooli uuringuga seoses nagu välja kujunenud programm. Ja sellest uuringust ma tahan teile kindlasti rääkida, sest see on hästi meie mõju osas oluline, aga ka selline sisuline verstapost. Ja see on päris range uuring, oli suure valimiga, aktiivse kontrollgrupiga, juhuvalikuga ja kõige ägedam minu meelest see, et seal oli objektiivne mõõtevahend. Ehk reaalselt võeti siis õpilastelt näpuotsa vereproov ja analüüsiti stressimarkereid, et määrata füsioloogiline stressitase. Mis teie meelest sügisel toimub stressitasemega septembrist novembrini tavaliselt? Tõuseb, eks stressitase tõuseb karmilt ja see juhtuski kontrollgrupis. Aga meie tulemustest rääkides, siis vaikuseminutite grupis stressi füsioloogilised näitajad langesid. Ja teine oluline tulemus, kurnatust esines märkimisväärselt vähem. Ja see on nüüd vaimse tervise ennetuses oluline. See on selline jõuetus, millest välja ei puhka. Ja psühhiaatrid ütlevad, et see on tihedalt seotud läbipõlemise riskiga, see on seotud sageli depressiivsuse, teiste häiretega. Kolmas tulemus, vähem ärevuse ja paanikasümptomeid. Nendes koolides, kus siis kavakindlalt programmi rakendati. Need 3 tulemust minu jaoks annavad sellise kindla seljataguse meile, et me tõesti suudame efektiivselt panustada vaimse tervise ennetusse. Kas teid huvitavad õpetajate tulemused ka? Täiskasvanute tasand. Need me oleme ka täiskasvanud, eks. Näitan põgusalt, toon siit võib-olla esile selle emotsioonide reguleerimise, sest see oli õpetajatele endile kõige olulisem. Ja tähelepanelikkus, teadveloleku tase on jälle tihedalt seotud heaoluga, väiksema kurnatuse, väiksema ärevuse, depressiivsuse tasemega, ka vaimse tervise tulemus. Meie õppetunnid Tartu Ülikooli uuringust. Kõige olulisem õpetaja enda heaolu on alus. Enne me olime natukene õpilaskesksed. Nüüd me tõesti paneme rõhku sellele, et õpetajad ise saaks toetust, et seal stressi ja kurnatuse mülkast välja ronida kõigepealt ise. Teiseks juhtkonna kaasatus, et see ei oleks lihtsalt mingi projekt, saab tehtud, vaid see oleks tõesti praktiline vaimse tervise väärtustamine kogu koolikultuuris. Ja jätkutugi õpetajatele, et see kasutus oleks järjepidev. Sest järjepidevus on ju tegelikult mõju alus. Need on nüüd need aspektid, mis on just haridusasutuses siis hea mõju saavutamiseks heaolu loova kooli programmi raames. Aga kui ma lõpetuseks veel vaatan korra üldisemale pildile, vaimse tervise kriisi lahendustele, siis meie nägemuses ikkagi hästi oluline on tuua need osapooled kõik pilti, kompleksselt tegeleda, mitte ainult hariduse, vaid ka lapsevanematega, ka tervishoiu sotsiaalsüsteemiga ja ka nende ettevõtjatega, kes tegelikult ju ka hoolivad inimeste heaolust. Kõigi nendega süsteemselt tegeleda koostöös kogukonnaga, koostöös kohalike omavalitsustega, koostöös riigiga ja tegelikult tundub võib-olla üksinda ükski nendest osapooltest ei suudakski siin selles probleemistikus piisavalt nagu suurt mõju saavutada. See ei ole nii lihtne, on ju. Aga koostöös me suudame seda paremini. Ja see võib tuua väikese sellise, loodan lootuskiirega rahastuse küsimuses, see on ju tõesti, tunnistan ka meie jaoks üks olulisi takistusi, miks me ei ole levinud veel kõigisse koolidesse, lasteaedadesse, et rahastust süsteemseks pikaajaliseks programmiks ei ole nii lihtne haridusasutusel leida. Aga kui me suudame kokku tuua nüüd riikliku toe,
kohalike omavalitsuste toe ja ka nende heade ettevõtjate sponsorluse toe, kes tõesti hoolivad ja soovivad, et saaks süsteemselt ja tõenduspõhiselt see vaimse tervise kriis lahenduse, siis me suudame rohkem ja mõju on suurem. Aitäh! Suur aitäh, Nelli! Minu jaoks oli kõige intrigeerivam see, et selle jaoks, et mõõta, kuidas mul ajul läheb, saab seda teada niimoodi, et võtta näpu otsast verd. Me sellest hiljem räägime veel. Järgmisena palun Anita Tervise Arengu Instituudist, kes räägib VEPA käitumisoskuste mängust. Tere kõigile! Mul on selline tunne, et kui ma lähen kuskile üritusele, mis on seotud haridusteemaga, et seal on tavaliselt 2 probleemi kuidagi esile toodud. Üks probleem on tavaliselt see, et miks meie noored käituvad nii, nagu nad käituvad, ja teine probleem, et mis on meie õpetajatega toimumas. Ehk siis räägitakse hästi palju noorte riskikäitumisest ja noorte kehvast vaimsest heaolust. Ehk siis vaimne heaolu on tihtipeale seotud selle riskikäitumisega, ehk siis alkoholi tarbimine, uimastite tarbimine, tubaka tarbimine ja nii edasi, üldse riskantne käitumine. Ja õpetajad on meil ka üsna läbi põlenud ja ülekoormatud. Ja siis üritatakse leida mingisugust lahendust, et kuidas siis seda olukorda parandada. Ja VEPA metoodika, VEPA käitumisoskuste mängu metoodika on võib-olla üks lahendus, mis toimib. Ja toimib Eestis juba 9 aastat. Ja mida me siis teeme? Et VEPA metoodika on kogum sellistest mängulistest elementidest ja õppemeetoditest, mida õpetaja saab kasutada tunnitegevuse ajal oma tööd katkestamata. Need meetodid on mängulised ja lõbusad, pakuvad lastele huvi ja õpetajad, kes tegutsevad esimestes või algkoolis, et nemad saavad juba praegu sekkuda selleks, et hiljem noortel ei tekiks neid probleeme, mis neil praegu on. Ja õpetajad rakendavad neid elemente tunnitöös ja mistõttu laste eneseregulatsioon ja sotsiaal-emotsionaalsed oskused arenevad. Inimkeelde tõlgituna tähendab see seda, et õpilased oskavad ennustada oma käitumist, planeerida seda, kohandada seda vastavalt olukorrale ja pärast ka reflekteerida. Mis juhtub õpetajatega? Õpetajad tunnevad ennast enesekindlamalt, õpetajad saavad aru, et mina suudan seda klassi haalata, ma oskan õpilastega kontakti leida, ma suudan oma tundi tõhusalt teha, mistõttu tõuseb ka õpetajate enesetõhusus. Ja kokkuvõttes õpetajad loovad klassi sellist toetavat ja hoolivat keskkonda, ehk siis nad kastavad lillekesi oma klassis ja aitavad õpilastel kasvada enesekindlateks ja hästi hea toimetulekut ka inimesteks. Ja seetõttu me saame ennetada juba varakult noorte riskikäitumist ja aidata õpetajatel ka mitte läbi põleda, sest see kogu sekkumine toimub tunnitegevuse ajal. Ja kuidas VEPA tegutseb, et hästi lühidalt öeldes me pakume õpetajatele VEPA metoodika koolitust ja õpetajad viivad seda metoodikat siis lasteni ja samas me teeme koostööd kohalike omavalitsustega, koolipidajate ja koolidega, ehk siis tutvustame neile VEPA põhimõtteid, üritame neid kaasatuna hoida, et siis terve kool saaks keskenduda sellise toetava ja hooliva ja turvalise õpikeskkonna loomisele. Ehk siis meie eesmärk on ennetada riskikäitumist, sealhulgas ka kiusamist ja lahendada vaimse tervise probleeme ennem, kui nad juba tekivad ja tuleb juba kuidagi tugevamalt sekkuda. Ja siis kes meid aitavad selles meid aitavad meie mentorid, ehk siis mentorid on need isikud, kes aitavad õpetajatel VEPA metoodikat kasutusele võtta, toetavad õpetajad ja samas nad jälgivad, et õpetajad rakendaks metoodikat täpselt, et ei teeks liiga palju kohandusi või kasutaks seda, ja õpetajad kasutaks seda järjekindlalt ja see on hästi oluline osa. Ja samas mentorid aitavad hoida meie kommunikatsiooni koolide ja koolipidajatega, et mentorid on selline meie kuldvara. Ja kuidas meil on siiamaani 9 aastaga läinud, et siin on hästi ilusad numbrid kirjas, et võin öelda, et me oleme jõudnud kõikides Eesti maakondadesse, kõige rohkem oleme esindatud muidugi Tallinnas, Harjumaal, aga huvitaval kombel ka Ida-Virumaal, kus on ka hästi palju koole tulnud.
ja me oleme jõudnud 9 aastaga 2/3 Eesti koolidest. Aga mis on oluline näitaja siin, on see, et mitte kui palju koole me oleme kaasanud, vaid kui palju koole jätkavad meiega koostööd juba 3 aastat või rohkem. Ja selliseid koole on 42%. Minu jaoks on hästi oluline näitaja, see tähendab, et koolid on valmis järjekindlalt panustama sellesse, et õpilaste eneseregulatsioon areneks, õpetajatel oleks hea olla koolis ja siis koolis oleks selline turvaline ja toetav õpikeskkond. Ja me oleme jõudnud selle ajaga 750 õpetajani ja jällegi, et see ei ole nagu omaette number, mille üle uhke olla, et oluline siin puhul on see, et nendest õpetajatest on välja kasvanud või välja arenenud ligi 60 mentorid. Ehk siis õpetajad saavad tänu VEPA-le sellise enesekindluse ja saavad sellise inspiratsiooni, et nemad on valmis ise pärast olema mentoriks oma algajatele VEPA kolleegidele, kas või oma koolis. Ja minu jaoks on ka üks oluline näite, et kuidas mina nagu mõõdan VEPA programmi või VEPA metoodika mõju. Ja mõjust rääkides võib-olla ka, et kuidas me liigume eesmärgi poole, et sarnaselt Kivale ja Vaikuse minutitele oleme ka tõenduspõhine programm. See tähendab, et me peame kogu aeg uurima, et kas me tõesti nagu mõjume, milles seisneb meie mõju ja kas see sekkumine on tõhus ja kasulik lastele ja õpetajatele. Ja meil toimus ka mõju-uuring mõned aastad tagasi ja tuli välja, et laste käitumine muutus paremaks, ehk siis need raskused, mis olid käitumisega seotud, on vähenenud ja õpetajate enesetõhusus on tõusnud. Aga küsimus ei ole ainult selles, et mida näitas mõju-uuring, vaid see, et mis loeb meie tiimi või meie kui elluviijate jaoks. Ja need on näiteks võib-olla ka, et kui kaua osaleb üks kool selles programmis. Et programme on hästi palju, et võiks võtta 1 aasta seda programmi, teine aasta teist programmi, aga kui kaua osaleb kool ühes programmis, see on üks oluline küsimus, üks oluline mõõdik. Ja võib-olla ka, et kui järjepidev ja iseseisev VEPA rakendaja on üks õpetaja. Et see on paras väljakutse, kuidas neid asju mõõta ja milliseid uuringuid selle taha panna või milliseid mõõtmisvahendeid võtta. Aga minu jaoks see on üks oluline näite, et kuidas oma mõju märgata ja siis millest rääkida mõjuga seoses. Ja lõpetuseks, nagu teistelgi, meil on ka sarnane väljakutse ja kogu aeg mõtleme, et kas mõju on see, et kui me pidevalt kasvame ja lahendame oma mõju, või mõju on see, et kui me hoiame oma kogukonda ja ehitame selle üles. Et siin on see küsimus, et mis on tegelikult see mõju ja mõju laenemine. Aitäh teile! Ja suur aitäh, Anita! Minuga kõige rohkem haakuski hetkel see viimane mõte, sest siin samal sündmusel on ju ka väga palju selliste startupide esitlusi ja nendel on ju tihti sama küsimus, et kas minna muidki uutele turgudele, kuid kas meie see selgroog ise on piisavalt tugev, ehk siis kas mõju laiendada kogu aeg või kui palju panna energiat selle olemasoleva hoidmisele. Ja nüüd palun siia ette Kristiina kiusamise vähendamise programmist Kiva. Tere, rõõm täna siin teie kõigiga kohtuda. Mina olen Kristiina Kiusamisvabast koolist ja jagan teiega siis meie sihtasutuse teekonda Kiva programmiga Eesti koolides. Meie väike sihtasutus saab juba sellel aastal 10-aastaseks, ehk siis me hakkasime tegutsema teadlikult ja aktiivselt ja võiks öelda lausa tormiliselt peaaegu 10 aastat tagasi missiooniga aidata meie Eesti koolid kiusamisvabaks. Miks? Kiusamine on grupinähtus, protsess, suhe, destruktiivne suhe, mida iseloomustab siis see, kui üks või mitu inimest teevad meelega korduvalt teisele inimesele kahju olukorras, kus siis jõudude ebavõrdsuse tõttu sellel, kellele kahju tehakse, on keeruline ennast kaitsta. Kiusamine on väga tõsine vaimse tervise riskitegur. Kiusamine on väga tõsine hilisema õigusrikkumise, vägivaldse käitumise riskitegur. Nii et praeguseks päris 10 aasta jooksul on uurijad kindlaks teinud seda, et kui me tahame hoida oma noored inimesed
tulevased täiskasvanud vaimselt terved, siis koolikiusamise vähendamine on kindlasti üks tee, millesse tasub panustada. Ja kuna Eesti on olnud rohkem kui 20 aasta jooksul erinevates rahvusvahelistes uuringutes ühelt poolt oma akadeemiliste saavutustega esirinnas, aga samal ajal ka kiusamise rohkusega esirinnas ja see ei ole tore, sest see tähendab seda, et igal aastal väga paljud Eesti lapsed, noored kannatavad kiusamise all ja see jätab neile jäljed kogu eluks. Et seda ära hoida, ka 10 aastat tagasi leidsime, et on vaja midagi ette võtta ja pakkuda Eesti koolidele parimat, mida on parasjagu saada. Ja ma saan rõõmuga öelda, et see valik, mida me 10 aastat tagasi tegime, on parim ka praegu. Ehk siis Kiva kiusamise vähendamise programm, mis on välja töötatud Turku ülikoolis Soomes, kohandatud nüüd ka Eesti koolidele ja praegu hetkel kasutusel maailmas üle 20 riigis ja järjest enam tuleb tõendeid selle kohta, et Kiva programm tõesti töötab ka erinevates kultuuriruumides ja haridussüsteemides. Ja see on meie põhiline mõju avaldamise viis või suure ühiskondliku muutuse tugimise viis. Aga sellest üksi ei piisa, sellepärast et kiusamine on teema, millest teadlikkuse tõstmist on vaja teha nii avalikkuses, aga ka otsustajate hulgas, et me oskaks tegutseda targalt. Sest mida veel uuringud näitavad, on see, et kiusamist saab targalt tegutsedes tõhusalt vähendada ja seda ka peab tõhusalt vähendama, sellepärast, et kiusamine ei kao ise ära. Ja kui me laseme kiusamisel vohada, siis tagajärjed on pikad ja püsivad ja rasked kõigile. Natukene Kiva programmist lähemalt. Tegemist on tugeva teadus- ja tõenduspõhise programmiga, mis ühelt poolt kasutab ära parima teadusliku teadmise selle kohta, mis aitab kiusamist päriselt vähendada ja on olemas ka tõendatud mõjud väga mitmes aspektis. Otse loomulikult aitab see vähendada kiusamise all kannatamist ja kiusamiskäitumist, aga kasulikke mõjusid on tõestatud näiteks ka või näidatud ka näiteks ärevuse ja depressiooni sümptomite vähendamisel õpilasel, pluss toetab positiivselt õpilaste õpimotivatsiooni ja õppimises edasi jõudmist. On süsteemsem kui enamus kiusamise vähendamise programme maailmas ja ta on tõeliselt kooliterviklik, ehk see tähendab seda, et programm annab oma panuse nii kõigile õpetajatele, lapsevanematele, õpilastele, aga samamoodi ka siis kaasatud on õpilased 1. kuni 9. klassini, ehk siis terve põhikooli osa. Ja ta on süsteemne, ta ei ole lihtne amps, aga ta on päris suur ettevõtmine ja ta toetub 3 peamisele sambale, ehk siis ennetustegevus, mis on kasulik kõigile, õpetajate pädevust tõstame koolituste kaudu, varustame õpetajad metoodilise materjali õppevaraga, näiteks on olemas õppevideod, tunnikavad, aga samamoodi ka e-õppemäng, mis aitab siis õpilastel oma omandatud teadmisi oskusi kinnistada. Lisaks sellele needsamad õpetajad nende tunnikavade ja materjalide abil viivad läbi õpilastele ennetustunde, milles nad siis esmalt õpivad iseennast ja oma kaaslasi paremini tundma, sotsiaalemotsionaalsed pädevused, väga oluline tulevikuoskus. Aga samamoodi õpitakse lähemalt tundma ka seda, mis on kiusamine, kuidas seda märgata ja mida on mõistlik teha, kui ma puutun kokku kiusamisega, nii et see võimalikult hästi lõpeks. Lapsevanemate harimine on samamoodi Kiva osa ja näiteks Hooandja abil on meie sihtasutus kohandanud ära lapsevanemate miniõpiku, mida te kõik saate minna kiusamisvaba.ee veebist vaatama. Seal on esmaabi näiteks, kuidas ma annan esmaabi oma lapsele, kui ta puutub kokku kiusamisega. Need on need küsimused, mis vanemaid saadavad, kui nende lapsed satuvad kiusamisega kokku. Aga ka kõige tõhusama ennetuse juures võib juhtuda niimoodi, et kõiki juhtumeid me ära ei hoia ja siis on meil vaja neid juhtumeid lahendada. Ja Kiva programmi teine hästi oluline sammas puudutabki juhtumite lahendamise oskusi. Ehk siis igas koolis koolitatakse põhjalikult ära Kiva tiim, kes siis saab juhendid, oskused, praktika, kuidas juhtumeid lahendada nii, et kõik osapooled jäävad terveks ja tegelikult saavad ka konstruktiivse lahendamise kogemuse, õpivõimaluse. Ja iga kool saab ka sihtasutuse poolt mentori, kes siis toetab vajadusel ennetustöös ja juhtumite lahendamisel. Ja ühe korraliku tõenduspõhise ja mõjusa sekkumise puhul on hästi oluline ka kogu aeg jälgida, et kas need pingutused, mida me ka siin Eesti koolides praegu teeme, kannavad vilja ja kust see kandmine tuleb. Ja seal, mis me näeme, on see, et me küsime õpetajate käest iga õppeaasta kohta tagasisidet selle kohta, kuidas nad Kiva on ära kasutanud. Ehk siis sul võib olla super tolmuimeja, aga kui see seisab sul lihtsalt kapinurgas, siis sa oma tuba puhtana ei hoia.
toa hoiad ikkagi puhta siis, kui sa oma seda supertolmuimejat järjepidevalt ja sihipäraselt ka kasutad. Kiva-programmiga on sama lugu. Ja teine asi, et me küsime igal õppeaasta kevadel ka õpilastelt tagasisidet selle kohta, kuidas teil praegu läheb. Ja vaatame natuke siis, kuidas meil on läinud. Me alustasime õpilasküsitlustega juba meie päris esimese lennu alguses, ehk siis 2013 õppeaasta alguses, ja me oleme seda jätkanud järjepidevalt ka COVID-i aastatel. Need COVID-i aasta tulemused, need on seal selliselt lohu kohas. Me mõtlesime, et ei saa kriisi raisku rasta, on ju. Ja tegelikult me oleme näinud seda, et kui te vaatate seda joonist, siis need oranžid sambad, need on nüüd koolid, kus kasutatakse Kiva-programmi. Ja sinised sambad on need koolid, kes meiega iga aasta liituvad, ehk need on uued koolid, kes tulevad kõigi Eesti koolide hulgast, kus ei ole Kiva-programmi veel kasutatud ja on omalaadne kontrollgrupp meile olnud kogu aeg. Ja mida me näeme, on see, et Kiva-koolides on läinud kogu aeg paremini. Ja isegi COVID-i aastatel. Nii et see mõju ka sellisel nii-öelda iga-aastase monitooringuna on väga, väga oluline jälgida. Meil on Eestis hetkel Kiva kasutamas 120 kooli õppekohta üle Eesti ja see tähendab seda, et igapäevaselt praegu sellel õppeaastal saab Kivast ühel või teisel moel osa üle 40 000 õpilase, põhikooli õpilase. See on päris suur ja aukartust äratav hulk, aga põld on veel lai ja kiusuennetus oma olemuselt tegelikult on ju nagu hambapesu. Ehk siis kiusamise ärahoidmine on väga oluline osa kooli haridushügieenist, turvalise õpikeskkonna loomise hügieenist. Ja hambaid me ei pese ka ju näpu ja seebiga, me ikkagi valime sekkumise või meetodi või vahendi, mis on parim selle tulemuse saavutamisel. Ja Kivaga me seda siis püüame ka koolidele tõesti pakkuda, et tuua see parim kaasaegne teadmine, oskused, materjalid, selleks, et tõesti koolides saaks tõhusalt kiusamist vähendada. Kooli rõõmu kõigile! Aitäh! Aitäh! Nagu te juba saite sellest alguse ajude pildist aru, siis mulle väga meeldivad metafoorid, et näiteks need ajud siis sümboliseerivad neid, või see ei olegi sümbol, see on väga otsene, laste ja noorte ajusid üle Eesti. Kristiina jutust ma noppisin metafoori, et meil võib kodu olla väga tolmune ja siis on erinevad vahendid, kuidas seda puhastada, erinevad tolmuimejad või erinevad lapid ja nendel lappidel on ju ka erinev mõju või nad võivad seda nii-öelda muutust seoses tolmuolukorraga tuua meie koju erineval viisil. Nii et mingis mõttes kas 3 programmi või 3 tolmuimet. Kuid tulles nüüd küsimuste juurde, et kui ma oleksin selline kas skeptilisem lapsevanem või siis võimalik sponsor, et siis mind oleks nende esitluste juures hakanud häirima see, et kuidagi, et ma saan aru, et laste ja noortega on vaja tegeleda, et see on probleem, õpetajaid toetada ka, aga tehke siis, et miks te mõõdate nii palju. Ja siis veel kuidagi näpu otsast verd võtta ja nii palju küsimusi küsida, et kes need küsimustikke täita jõuab, et kas ei võiks lihtsalt, et nagu teeme asju, et korraldame lastevanematele mõned loengud, et ka lastele võib ka teha mingid mängud, et kuidas omavahel suhelda, et pärast ju saab küsida, et kuidas läks või tegelikult ju praktikud teavad, et tegutsemise käigus on näha, et sa juba tegutsemise käigus saad aru, et kas inimestele asi läheb peale või mitte. Et siis küsimus ongi teile, et miks te mõõdate nii palju, et miks te olete otsustanud mõõta? Ja võib-olla hakkame siis 4 peale, et ei piirdu ainult küsimustikega, et miks te mõõdate nii palju? Jaa, siin on palju vastuseid, aga võib-olla alustuseks küsiks nagu retooriliselt vastu, et kas üldse on eetiline kasutada noorte vaimse tervise ennetuseks või probleemide leevendamiseks mingisugust sekkumist, mille mõju me ei tea. Ei tea selle kahju, ei tea selle kasu, kas tal üldse kasu on, eks ole. Et see, et mõõta ja teada, et sellel on mõju, on minu meelest eeldus, et üldse saaks kasutama hakata. Meditsiinis ka arst ei soovita mingit suvalisi asju, ikka neid, mille kohta ta teab, et mõju on tõendatud. Ja ma arvan, et siin ei peaks olema tegelikult madalam standard ka hariduses, kui me räägime noorte vaimsest tervisest. Aitäh. Ja teine asi võib-olla ma ikkagi ütlen, et meie jaoks, miks meie mõõdame, on ikkagi sisulisse arendusse panus.
väga oluline. Et alguses, ma tunnistan küll, kui me hakkasime oma seda uuringut planeerima, siis oli see suuresti see, et saada riigipartneriks, saada rahastust, saada nagu tõendust. Ja sellest kasvas välja ikkagi see, et see oli väga oluline panus meie sisulisse arendusse ja me tahame teada, mis on meie mõju selleks, et me saaks teha nii, et sellest sünniks võimalikult suur kasu. Me saime teada, et me vaimsesse tervisesse see tõesti muutis meie fookust, et me teadsime, et nüüd me saame vaimsesse tervisesse panustada ennetusse tugevalt. Enne oli võib-olla rohkem õppimisvõime, keskendumine, heaolu, siuke pehmem värk. Ja nüüd me saime nagu tugevad tulemused, siis me teadsime, et jaa, me suudame seda ja me saame sellega edasi minna ja nüüd me saame seda, oskame veel paremini teha, mis tähendab, meil on uuesti vaja mõju mõõta. Et teada, kuidas see nüüd mõjub, mis me uuel viisil teeme paremini. Aitäh! Et Anita, et miks ei võiks lihtsalt mängida, et koolis pannakse nii palju hindeid, et miks te seda käitumisoskuste mängu peate ka kuidagi hindama? Jaa, see on seesama, mida Nelle rääkis, et sekkumise eetika, et lapsed on niigi haavatav grupp, et lapsel ei ole valikut, et kui õpetaja rakendab mingisugust metoodikat või ma ei tea, mida iganes, osaleb mingisuguses programmis, lapsel ei ole valikut, ei saa öelda, et kuulge, mine siin kaasa ei tee, et siis laps niikuinii osaleb selles, see on õppetegevuse osa. Ja seetõttu on oluline teada, et see, mida me teeme, et meil kui elluviijatel on ka vastutus selle eest, et kui me midagi rakendame, siis me tahame olla kindlad, et see lastele kahju ei too, vaid on lastele kasulik ja et see on ka see annab mingisugust positiivset mõju ja seetõttu neid mõju-uuringuid ei ole vähe, on natukene vähe, et meie mõju-uuring oli 2016-2018, et sellest on juba 4 aastat läinud, et tegelikult võiks juba uut mõju-uuringut teha, sest see kontekst on muutunud ja on tulnud see COVID-kriis, muutusid veel mingisugused toimusid mingisugused arendused VEPA metoodikas, et siis võiks uuesti vaadata, et mis nüüd on. Et minu arust võiks veel rohkem mõõta. Kristiina, kas Kiva poolt on ka mõni vaatenurk, et miks teie sellega nii põhjalikult tegelete? Jaa, tegelikult on küll. Ühelt poolt on igasugune mõõtmine aluseks targale tegutsemisele. Ehk siis ma saan toetuda millegi peale, mille pealt otsuseid ja valikuid teha ja arvestada seda, kui piiratud meie koolides kõik ressursid on, inimeste tööjõud, aeg, finantsid kas või ka, siis on ju mõistlik panna pingutus sinna, millest tõesti on kasu. Ja kiusamine teema iseenesest on väga nurjatu teema, sellepärast, et väga kergesti võib tekkida täiskasvanutel illusioon, et meil ei ole probleemi, sest oma olemuselt väga suur osa kiusamisest võib olla väga-väga varjatud. Ja ainult noorte ja laste endi käest me saame seda pilti, kuidas tegelikult on, seetõttu on tähtis jälgida nende iga-aastast seisundit. Ja teine pool on see, et vahel jääb ka see tunne kiusamise puhul väga kergesti, et ma kutsun ühe esineja rääkima, kuulsus räägib oma loost näiteks, või me teeme niimoodi, tegime 2 teematundi, et me oleme ju ennetusega tegelenud. Aga kiusamise kohta on nagu ikkagi väga palju tõendusmaterjali, et nendest üksikutest asjadest ei piisa, et tõesti muutust saada. Kiusamine ei kao ise ära, selle ärakaotamine vajab päris süstemaatilist ja suurt pingutust, see ei juhtu iseenesest, ja et seda motiveerida on tegelikult ka koolidel väga vajalik saada tagasisidet, et jah, see, mis me oleme nüüd terve selle õppeaasta teinud, on toonud tulemust, sest meie tulemused on sellised, mida kool iga kevad saab ka endale tagasi enda kohta. Et see on peegel ja targa tegutsemise alus. Jäin mõtlema sellele targale tegutsemisele, et kui me ei tegutse targalt, et siis me võime lastele, noortele halba teha või vähemalt raiskame ressursse. Et kuivõrd kellelgi ja teist on veel niimoodi hoobilt mõni näide, et kui me laste ja noortega näiteks koolides tegutseme, et mis on mingid asjad, mida ei ole mõtet teha, kui meie eesmärk on luua suurt muutust või ei ole mõtet teatud viisil teha? Mina ütleks, et loengu pidamine, moraalitsemine lastele on suhteliselt mõttetu tegevus. Ja just ka vaikuseminutist rääkides ikkagi praktiline harjumuste kujundamine, et see vaimse tervise hügieen ja tõesti hambapesu on oivaline metafoor siin, et pidevalt hoolitseda oma vaimse tervise eest. Ja see, kui keegi lihtsalt tuleb ja räägib, see inspireerib korraks ja tore võib olla 2 tundi ja 2 päeva on meeles, aga mõtleks, et see on üsnagi mõttetu. Hea küll, kuid nüüd ma jäin mõtlema sellele, et okei, et mõju on vaja
ära mõõta, et teada, et mis see muutus on, mida me loome, kas loome, kuid teil olid slaididel tihti ka sellised aegread või Anita tõi esile, et tahaks kunagi toimunud mõõtmist korrata. Et jälle kuidagi tekib see ressursikasutuse teema, et võiks ju nii teha, et mõõdate korra ära, saate teada, kas on mõju või ei ole, kui on, jätkate, et miks te seda nii palju ja järjepidevalt peate tegema? No nii nagu ka Anita tegelikult ennem ütles, et kontekst muutub, väljakutsed muutuvad ja meie oma Kiusamisvaba kooli uuringutest näeme väga selgelt, mis juhtus näiteks COVID-i aastatega koolis laste ja kiusamise teemadel. Et kui meil seda järjepidevust ei oleks olnud, me ei oleks seda pilti saanud ja see on pilt, mis tegelikult mõjutab uuringuid üle maailma praegu. Ehk siis on riike, kes alustasid näiteks kiusamise ennetuse mõju uuringuga COVID-i laines ja fakt on see, et nad ei saa sealt seda lähtepunkti, mille pealt nad saavad võib-olla seda mõju näidata sellisel kujul. Nii et see järjepidevus konteksti tajuks ja samamoodi, ma ei väsi kordamast, et koolidele on see oluline iga aasta oma tegevust hinnata. Seda kasutatakse sisehindamise osana oma arengu planeerimisel. Nii et. Mina ütleksin ka, lisaksin sellele, et näiteks meil jäi see hindamine või selline monitooring vahele nende COVID-i aastate tõttu, et me ei saanud enam neid tulemusi võrrelda ega nagu ei jõudnud õpetajateni enam õppeaasta lõpus. Aga see on kohe, mul kui projektijuhil tekib tunne, et mille põhjal ma annan koolidele tagasisidet või mille põhjal mina nagu väidan, et jah, me oleme tõhusad, me oleme tõenduspõhised, et see on minu kui ellu viia vastutus ka selle lõppkliendi, toon selle kliendi mõiste sisse, lõppkliendi eest, et meie pakume sellist kvaliteetset teenust, et see on oluline. Ja võib-olla see teine, et need programmid ei ole ka, need metoodikad ei ole niimoodi kivi raiutud, et need arenevad, tekivad mingisugused uued sihtgrupid, uued võimalused ja tahaks küll teada, et kuidas need uued võimalused mõjutasid neid kliente, et kas need tõhustasid meie tegevust või vastupidi, kuidas nendel klientidel tegelikult läheb ja need uued võimalused aina avanevad, et kui sa hakkad midagi ellu viima ja siis tahaks teada, et kuidas sul tegelikult läheb. See annab sellist kuidagi soovi edasi uurida ja edasi mõõta. Jäin mõtlema klientidele, et väga paljud sellised äriettevõtted, kes pakuvad näiteks teenust või siis teenust ja toodet kombineerituna nagu hamburgeri ja restoranid, et nendel on paigas standardid, et ükskõik kuhu siis hamburgeri huviline klient läheb, et ta saab täpselt samasuguse plastmassist hamburgeri. Ja teie puhul ma jäin mõtlema, et teil on ju inimesed, kes töötavad laste ja noortega. Et üks on võib-olla 60-aastane proua, teine on 30-aastane härra, nii edasi. Ja samas te räägite ühtsest metoodikast. Et mis on teie valdkonnas mõned sellised nipid, mis aitavad teil tagada seda, et tegelikult siis nendes erinevates koolides, erinevates klassides on mõtet samu asju mõõta, kuigi seal on väga erinevad inimesed ju. Et mis need mõned nipid võivad olla? No nipp number 1 on metoodika ise. Et kui see metoodika on hästi kergesti hoomatav ja kasutatav ja selle rakendamine on võimalikult mugavaks ja lihtsaks tehtud, et siis ta nagu elab tõenäolisemalt. Teine asi on õpetaja ettevalmistuskoolitus, et näiteks kui originaalis Soomes on niimoodi, et õpetaja saab õpetaja raamatu ja läheb sellega ennetustööd tegema, on piisav. Meil ei ole, ehk siis meil on vaja õpetajate ettevalmistusse oluliselt rohkem panustada. Ja kindlasti, mis veel on tõenduspõhiste programmide puhul sageli jälgitakse ka rakendustruudust. Ehk siis sul on need materjalid ja soovitused ette antud, et kuidas see päriselt ellu jõuab, et selle kohta ka meie kogume tagasisidet ja näiteks on olemas kvaliteedimärgiste süsteem, et suunata ja nüüd müksida õpetajad sinna suunda, et võimalikult palju seda tööriistakasti ära kasutada. Reaalsus on see, et me teeme seal kohandusi ja õpetajad vaatavad, et mida ja kuidas parasjagu õnnestub, et see ideaalne rakendamine ei ole lihtne, aga sinna suunda me vähemalt püüdleme ja püüame igati siis toetada kooliperesid selles osas. Ja sinna kõrvale ma tooksin, et lõpuni standardiseeritav mingis mõttes ju ei olegi, et see inimfaktor on seal ikkagi päris tugev, kas või see, mida üldse laps või õpilane kaasa võtab, sõltub juba tema suhtest õpetajaga. Et
see jääb sinna ja sellepärast ka on vaja kogu aeg olla toeks, suunata, soovitada, toetada, jätkutuge pakkuda ja samal ajal see ja mõõta, eks ole, kuidas sellest siis kasu on, et midagi, kui hakkab kreeni minema, siis tead jälle parandada. Ja samas see sisuline mõõtmine seal kõrval, ma ütleks, see on ka nagu osa sekkumisest, et see tegelikult ju mõjutab neid inimesi, see on see, mida seal asutuses siis jälgitakse, oluliseks peetakse ja näiteks praktilise näitena, et meie kui õpetajatele mõju mõõdame, siis õpetajad vastavad küsimustikele, sellised erinevad aspektid seal, enesetõhusus ja heaolu ja siis nad saavad ka kohest tagasisidet nende küsimustike pealt, nad saavad tegelikult, nende eneseteadlikkus kasvab, nad tegelevad eneseanalüüsiga ja saavad tagasisidet ja see on ju osa sellest mõjust ka. Ja võib-olla VEPA puhul on üks oluline nagu võimalus või hea võimalus, kuidas me nagu jälgime seda kvaliteeti või rakendamistäpsust, et kuidas seda nimetatakse veel, on meie mentorid, kes käivad õpetajate tundides, reaalselt teevad tunnivaatlusi, mis ei ole üldse tavaline Eesti haridussüsteemis, et õpetaja on ikka hästi autonoomne ja tema tundi eriti keegi ei pääse, aga meie mentorite ülesandeks on käia tundides ja toetada õpetajat selle metoodika rakendamisel ja samal ajal nemad mõõdavad, et või kuidagi panevad enda jaoks kirja, et mida õpetaja kasutab või mitte ja saavad siis korrigeerida kohe. Et isegi kui õpetaja ei võta kasutusele tervet metoodika, et need asjad, mis ta juba teeb kvaliteetselt ja siis teeb niimoodi, et see on nii temale kui ka lastele kasulik. Aitäh, ma jäin mõtlema selle üle, et kui leiutatakse väga tõhus tolmuimeja või väga tõhusad tolmuimejate margid, siis oleks ju väga hea missioon see, et see tolmuimeja jõuaks igasse kodusse üle riigi, et kodu saaks siis puhtaks kiirelt, tolmu ei jääks, see on hügieeniline ja võib-olla ka energia tõhusalt, et võimalikult vähe elektrit sealjuures kulutada. Ja väga äge oli näha kõigi teie esitlustest, et kui paljudesse koolidesse ja klassidesse te olete üle Eesti jõudnud, kui paljudesse kogukondadesse, kui jäi kuidagi kriipima see, et kui asi on nii läbimõeldud ja mõõdate, arendate edasi, et miks te siis igal pool ei ole? Et küsingi sellise kahesuunalise küsimuse, et miks te siis ei ole igal pool ja mis teid aitaks igale poole ikkagi jõuda näiteks järgmise 5 aasta jooksul? No mina muigan siin, sest mina mõtlen, et VEPA metoodika mõistes iga kooli jõudmine ei ole omaette eesmärk. Et tegelikult peaks säilima selline rakendaja või elluviija autonoomia, et õpetaja ikka peaks ise otsustama, kas ta tahab midagi teha ja mida ta tahab teha ja kas tal on selleks aega, energiat, muud ressurssi, soovi. Et see on ka ressurss, et midagi ellu viia. Et kui õpetaja on valmis, et siis me pakume talle võimalust koolituda. Ja samas, mis on see nagu mõju, et kas me tõesti peame igas Eesti koolis olema? Kas see on see, mida me tahame või me tahame nagu sihtida võib-olla mingisuguseid uusi sihtgruppe? Võib-olla mõju on see, et kui me suudame säilitada sellist pikaaegset ja jätkusuutlikku koostööd ühe kooliga mitme aasta vältel, võib-olla mõju, isegi tugevam mõju on see, kui me koolitame õpetaja välja ja siis 5 aasta pärast tuleme tema tundi ja näeme sama kvaliteeti. Et mina küsiks, et mis on see eesmärk, et miks nagu laieneda. Et minu jaoks ei ole eesmärk omaette. Väga nõus, et see koolide ja õpetajate motivatsioon on ka siin oluline faktor, et tasub minna ikkagi nendesse koolidesse, kus on see tõsiselt soov tegeleda selle teemaga. Ja teisest küljest ikkagi ka väga selgelt leian, et kui see motivatsioon on olemas, siis see ei peaks jääma rahastuse taha. Ja samamoodi ka nende organisatsioonide, neid on ju veel peale meie, nagu või suur osa ressursist ei peaks minema sellele, et kust nüüd leida nendele asutustele rahastust või keda ukse taha jätta, kus on ka tegelikult see soov olemas. Et ma arvan, et riigi seisukohast või üldse vaimse tervise probleemistiku seisukohast oleks ikkagi ülioluline see, et kui see motivatsioon on olemas, siis on ka rahastus olemas, sest see on niivõrd kulutõhus ju riigile tegeleda ennetusega, tegeleda sellega, et neid probleeme ei tekiks, mitte neid tagantjärele lahendada. See on elementaarne tegelikult, et need programmid saaks laieneda vastavalt sellele, kui palju on motivatsiooni ja kui palju on võimekust selles organisatsioonis seda tõenduspõhist lahendust pakkuda.
Jaa, et hästi resoneerun nende mõlema teemaga, et ühelt poolt Kivasse on teretulnud kõik Eesti koolid, kes seda tahavad. Me võtame iga aasta uusi koole juurde, meil on 10-20 kooli iga aasta juurde tulnud. Reaalse liitumissammu põhimotivatsioon tuleb koolipere seest, kuidas väärtustatakse sellist süsteemset kiusuennetust, sest Kiva ei ole lihtne amps. See on päris suur muutus koolis, koolikultuurile, praktikatele ja selleks peab olema valmis, et see tööle hakkaks. Aga nagu me teame kevadisest Praxise uuringust, siis väga suur osa Eesti õpetajaid tajuvad kiusuennetust lisakoormusena, lisatööna, mitte haridushügieeni loomuliku osana, mis on jällegi nagu väljakutse meile ja see toob siia sellele riiklikule tasandile. Ehk mida me veel teame, on see, et nendes riikides, kus on kiusamise vähendamisega hästi, ja pikad traditsioonid ja tõesti on lastel kiusamisega kokkupuutumist vähem. Neil on riiklikud strateegiad spetsiifiliselt ka kiusamise vähendamiseks. Ja meie ootame väga, et meie riik ka sinnamaani jõuaks, et oleks väga selged sõnumid, väga selged ootused. Meie koolid on autonoomsed, koolijuhid, õpetajad on väga autonoomsed, see on väärtus omaette. Aga meil on vaja jõuda ka sinnamaani, et meil on plaan, kuidas hoida oma laste vaimse tervist kasvõi läbi kiusuennetuse. Ja see, et seda seost ei nähta, nagu sealt Praxise uuringust välja tuli, et need on mingi lisakoormus, lisategevused või sellised toredad asjad, aga ei nähta seost sellega, et see tõesti vähendabki probleeme. Vot see on minu meelest ka riigi teema, kus peaks riik tugevamalt sisse tulema ja seda seost looma. Teise sellise metafoorina on vaimse tervise turvavöö. Kasutame vahel, et kui turvavöö kasutamist autodes kunagi ei olnud see väga tavaline, päris sageli ei pandud kinni ja siis riik asus sinna ikkagi korralikult sekkuma. Alguses jõuga, peab on ju, politseid kardeti, aga siis ka ikkagi väga tugeva sellise sisulise veenmise ja jõuga ja andmestikuga sellest, et see tõesti aitab nende samade probleemid, mille te pärast muidu hädas olete, millele kulub meeletult raha ja jõudu ja inimeste jaksu ja tervist. Et tegelikult see on see, mis hoiab neid ära, et seda sõnumit ja võib-olla ka ennetust ikkagi nagu tugevamalt, jõulisemalt nagu nõuda ja muidugi rahastada siis ka, pakkuda seda võimalust. Sest kui me oleme hädas, siis on ennetusele väga keeruline mõelda, et meil on niigi raske toime tulla ja piiratud ressursid, et oot, mis mõttes, mul on tulekahju, mida ma siin ennetan. Aga võt ongi ka kiusamisjuhtumite tõhus lahendamine hakkab ammu enne seda pihta, kui on juhtum, ehk siis meil on vaja üleüldse luua see pinnas, mille pealt lahendama hakata ja see on ennetustöö ja süsteemne teadlik järjepidev tegutsemine. Ja, aga see probleemipõhisus kajastub praegu ka igasugustes rahastusvoorudes, alaeesmärkides ja nii, et ütleme üldeesmärgid, riiklikud sihisead, et seal on ennetus väga oluline. Kõik saavad aru, kulu, tõhus, tasub teha, aga vaatad siis rakenduskava või taotlusvooru, alaeesmärke, hästi ainult probleemid. Seal kaob ennetus täiesti ära, rahastust ennetusel ei ole. Et näiteks konkreetse näitena kohalikel omavalitsustel minu meelest peaks olema vaimse tervise ennetusele ka toetusmeede. Praegu nad saavad psühholoogi palgata, ka vajalik, aga me ei saa kõiki inimesi psühholoogid saata. Parem oleks, kui nad oskaks ennast ise aidata. Võib-olla siin VEPA kogemuse toon ka sisse, et kus Harjumaa kohalikud omavalitsused ja siis Tallinna haridusamet, meil on üsna pikaaegne koostöö juba olnud ja meie programmi kõige kallim osa on mentorite rahastamine ja mul on nii hea meel selle üle, et me leidsime kõigepealt selle koolimentorluse, kus see mentorlus kulub näiteks õpetaja töökoormuse sisse ja aitab sellega nagu kompenseerida seda kulu või töötasu ja siis teine võimalus on see, et kohalikud omavalitsused või koolipidajad üldse näevad, et see ennetustegevus, noorte riskikäitumine peaks algama juba varakult ja siis nemad juba praegu nagu finantseerivad meie mentoreid selleks, et õpetajad saaksid tuge, õpiksid tõhusat metoodikat rakendama ja juba sellega nagu arendaksid laste eneseregulatsiooni oskust. Et siin kohal nagu mulle tundub, et kui koolipidajatele selgitada, et millised võimalused on ja kuidas kiusamise vähendamise programm või vaikuse minutite programm või VEPA aitavad nagu ennetada neid kulusid tulevikus, et võib-olla see on üks nagu selline võimalus. Aga selleks on vaja andmeid ja sellekski ongi vaja mõju mõõta ja rääkida, et mitte nagu niimoodi et sul oleks mingi andmebaas, mille põhjal sa väidad, et see toimib. Ja, siis tegelikult see töö, mida me praegu koolis teeme, selle reaalselt väga suurt mõju me näeme alles võib-olla 10 või 20 aasta pärast, siis kui need inimesed on täiskasvanud, ise lapsevanemad, tööinimesed, maksumaksjad, Kiva puhul on näidatud, et
€1, Hollandis näiteks tehti uuring, €1, mida investeeritakse Kiva programmi, toob hilisemas täisealiseks saanud inimese palgatulus €4 tagasi kas või. Et sellised mudelid ja arvutused on täitsa olemas. Ja vaimse tervise ennetuse vallas ma tahaks korraks võtta ka pilgu haridusest väljapoole, et minu meelest oleks väga tõhus, kui oleks esmatasandi tervishoius võimalik suunata inimesi ennetavasse oskuste õppesse. See on nüüd sõnum Tervisekassale. Sest kui perearstid, kes tunnevad seda noort, tunnevad seda perekonda, seda sealseid struktuure ja riske, ja nad saaksid suunatada saama ennetavalt abi, enne kui üldse mingid probleemid tekivad, nii et sellega ei peaks tegelema ravi ja siis juba, kui on häda ja probleemid ja ikaldus. See oleks lihtsalt niivõrd palju kulutõhusam riigile. Ma väga loodan, et see saab teoks. Aitäh nende kogemuste jagamise eest, et kui süveneda mõnda sellisesse valdkonda, nagu näiteks laste ja noorte ja õpetajate vaimne tervis ja ise igapäevaselt sellele valdkonnale ei pühendu, võib tekkida küsimus, et mida nendest spetsiifilistest näidetest ikkagi enda jaoks õppida. Lisaks sellele, et siit jutust oli väga palju õppida nendel, kes siis selles valdkonnas tegutsevad. Et siin võivadki need metafoorid just appi tulla. Et kõigepealt ükskõik, millisel juhul me tegutseme, kas siis seoses enda heaoluga või teiste inimeste arengu ja heaoluga, et mina noppisin siit enda jaoks see, et mitte ainult füüsilises maailmas ei saa mõõta, et mõõdame, et kui palju tolmuimeja võtab elektrit või siis kui kiiresti, kui hästi ta ruumid puhtaks teeb, vaid kui niimoodi pingutada, olla loov, vaadata, mida on teaduslikult uuritud välja, et siis ka seoses inimeste heaolu ja arenguga saab mõõta väga edukalt väga erinevaid asju, kui proovida, et siis on võimalik jälgida, et millised need muutused on, mida me loome, kas neid üldse on, kas need on negatiivsed, positiivsed ja sellest õppida. Ja teine metafoor on seesama autolugu, et tihti, kui me tegeleme näiteks oma organisatsioonides või oma kogukondades inimeste arengu või heaoluga, et siis see tundubki sellise lisategevusena, nagu kunagi võis turvavöö tunduda autos sellise mõttetu lisajubinana, et auto ei ole loodud ju turvama inimesi, auto on loodud selleks, et sõita võimalikult kiiresti järgmisesse kohta. Ja siis ilmselt mingil hetkel hakkasid mõõtmised ka näitama, et siis osal nendest, kes järgmisse kohta ei jõudnud, et nendel läks natukene paremini kui teistel, kes samuti järgmisse kohta ei jõudnud. Ja see vahe oli just turvavöös. Ja kui me nüüd selle metafoori kanname enda tegevustesse üle, siis küllap meil kõigil on oma tegevuste juures seoses oma heaoluga, oma organisatsiooni inimeste heaoluga, oma klientide heaoluga sellised turvavöö võimalused. Nii et veel kord suur tänu ühelt poolt selle eest, mida te teete laste ja noorte heaks turvavööde pakkumisel ja teiseks, et te inspireerisite meid ka mõtlema teistes valdkondades, mis meie turvavööd on. Suur aitäh tähelepanu eest! Aitäh! Küsimus kiusamisvabale koolile. Mis on kõige suurem kiusuennetuse mõju takistaja? Põhimõtteliselt, kui nüüd mõelda Kiva programmi mõju peale, siis hästi palju sellest mõjust on kinni reaalselt selles, kuidas need nii-öelda programmi lõppkasutajad seda ellu viivad, ehk siis kas või näiteks ennetustunnid, et mismoodi, millise entusiasmiga või järjepidevusega nad lasteni jõuavad, et kuidas see kogemuse saamine ja oskuste õppimine toimub, et see on võib-olla kõige kriitilisema tähtsusega. Ma ütleks hästi lühidalt niimoodi, aga see on jällegi see, et õpetaja on inimene, tuleb oma taustast, oma kogemusest. Meil on imelisi õpetajaid, kes tõesti võtavad Kivast maksimumi ja samas on igas koolis ka ilmselt neid, kellel on keeruline võtta omaks üleüldse seda mõtteviisi. Nii et väljakutseid on, aga rõõmu on ka väga palju. Siin on üks küsimus veel, võib-olla juba vastasite ka sellele, et miks Kiva ei ole kohustuslik igas koolis? Et sellise sekkumisprogrammi kohustuslikuks tegemiseks on ikkagi päris suurt ja põhjalikku otsust, strateegilist otsust. Ja idee poolest need oskused, mida lapsed näiteks õpivad või need praktikad, mida Kiva tiim kasutab juhtumite lahendamiseks, need võiksid ja peaksid olema igas koolis. Aga kuidas sinnamaani jõuda, sammhaavalt me oleme seda teed juba peaaegu 10 aastat astume edasi. Kui paljud koolid on loobunud Kiva kasutamisest?
Neid koole ikkagi on, kui me mõtleme päris esimese lennu peale, need 20 kooli, kes 2013 alustasid, siis nendest 60% jätkavad praegu ka. Aga samas meil on praktiliselt iga aasta 2 või 3 loobujat, et neid ikkagi on ja üks selline suurem riskitegur loobumiseks on ikkagi see, kui on tegemist väga pisikese kooliga, kus näiteks ei leidu enam inimesi, kes oleks piisavalt püsivalt koolis kohal, õpetajaid, kes võiksid moodustada selle tuumiktiimi, kes tööd koordineerivad ja juhtumeid lahendavad, et siis tekib sellest kriis. Aga on ka selliseid koole, kus ongi jõudnud tõdemuseni, et meie koolikultuuriga lihtsalt see lõpuni ei sobigi. Vastupanu jääb liiga suureks ja siis on keeruline seda kvaliteetselt teha ja siis on tehtud see otsus loobuda. Okei, aga suur aitäh teile jagamast neid väga, väga häid mõtteid ja aplaus! Aitäh!